Joven hinaspa kay hora ichuwan yantawan chayamuchkaniña, vaca qawasqaymantapas kutiramuniña. Pero kaykunaqa casadosa wawanpas ña hamurunqaña, warminpas wiksanpas punkirichkanña. Facilchu puñuwaq chay suegrupa wasinpi, suegrapa wasinpi, entiéndeme. Qué calamidad, qué dolor, qué aflicción, qué vergüenza. Y mana kanqachu seguridad. Y de repente van a casarakuy munaq. Conviviente, imamantataq matrimonio harkakun. Casadollachu wawata ruranchik, claro. Entonces mana kanchu seguridad. Toda mujer pide seguridad. Entonces wawanchikkuna chayna hogarpi wiñarunqa. Chay caracternikim warmi maman hina kanqa, qarim taytan hina kanqa. Chaytam nin el dicho, tal palo tal astilla. Taytanpa genion genioyuq, mamanpa genion genioyuq. Qampas qusayki chaynata turu turu urpa hina kumru tutuptinqa rabiankim, sí o no? Icha manachu qamkuna rabiankichik? Aswan warmi rabiaruptinqa rimaptinqa pipas upallachinchu. Wachaq wallpa hinam taqtaqyakun. Ñuqalla yanukuni, pachaykita taqsani, criadoyki kani, empleadoyki kani, churiykitapas wawakuni, qamñata, ay na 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 na. Pachanta taqsanchu, ni urallanpi yanukunchu. Taqsayta munan, cañoman lavaderoman monturun pachantapas. Camisata, biberita, pantalón yin, tiñikuq pachakunatapas hinaspan asita taqtaykuspan dejaron. Huk punchaw, iskay punchaw, yaku sutukuchkan chaypi. Hinaptin yuraq camisa, yuraq bibiri, lluqsiramunqa tigrillo. Ha, sumaqcha. Ha, muruscha. Munanraq abrazanata, munanraq muchanata, brazollapi puñuchinata. Qamkunapas allin sum kachkankichikqa. Mana kanchu comunicación, mana kanchu kuyanakuy. Y aswan machuña payaña rikurirunki, manaña kuskañachu puñun. Machu payapaqa cada unopa riki montikuchipinapas uchkun kachkan. Cuarton, qharipa cuarton, warmipa cuarton. Mana rimanakuq. Quizá manapas kay Huantapi kanchu. Cada uno qullqinta manejan. Warmi negociante, warmi tiendapi rantikun, hinaspan kikichallan qullqichanta kipun, qarichanpas llapkaramun, de repente kukataspa llapakaramun, imas ruraramun, qullqichan wiqawllanpi. Ima casado chayqa? Ima casadom chay? Uyariwachkankichu manachu? Y wakintaqa qharipa tesoreran pim maman, panin. Chay guardan qullqinta. Hinaptin imata churankipas manam yachanichu hayka llamkasqaykita, hayka ganasqaykita. Hinaptin allin niq sayaykuspa ninchik, ha, ¿para qué quieres saber? Ah, castellanotapas yacharunchikña. Imapataq yachayta munanki? Qamchu sudanki? Qamchu llamkanki? Qamchu chiripi kanki? Qamchu mana mikusqapas llamkanki? Qampas qullqiyuq kayta munaspaqa llamkayá. Imatapas rurayá. Mikuyta munaspaqa. Hinaqa qanmi ñuqam culpable kanchik chay warminchik tienda kichakurunanpaq o llamkapakuyman yaykunanpaq aún hukpa makinman pasakunanpaq. ¿Cómo estás administrando la generación? ¿Cómo estás administrando tu empresa? Es responsable. Uyariy tiempon kan, imata ruranki? Joven runa, a ver, tiempon kan hinaptin, Manam ni imata ruranchu wasipi. Papa pelayta yachanchu qusayki? Sopa rurayta yachanchu qusayki? Pacha taqsayta yachanchu qusayki? Ñuqa hina qawasqayki entre pastores qawanaykipaq quykuruway 4 docenas de ropa con una bolsa de 2 kilos de detergente. Concurso de pastores. A ver, ¿quién gana lavando? Después de lavar, ¿cómo se tiende la ropa? Qariqa mana taqsakuq. Warmiqa wawayuq watallanpi watallanpi chay wawa apamun calcio, hierro, fósforo, toytito cuerpoykimanta alimentota hurqurun. Uma nanaywan, ñawi nanaywan, wiqaw nanaywan. Ay, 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 achikyan tutayku. Hinaptin nin qusanqa, haykapñay wañunkipas huk kula formamunanpaq. Claro, qam alangarsiaman maychikamunqa riki. Callejera masikikuna. Claro, mujeres vas a encontrar, pero esposa es difícil. Difícil es esposa. Munankichikchu willamunayta? Huk vez Uruyapi predicaspay aljakuruni huk hermano diácono. Alli, allin gloria hukuq iglesiapi cada predicaptiy gloria a Dios, gloria a Dios, aborreciwachkanña. Pero imaynanpi sunquy rabiakun gloriata hukuptinqa. Y wasinpi aljakuruni. Hinaptin cocinan kasqa sapaq chay runapa centrominpi trabajan. Hinaspan las 5 tatarispan desayunuchata ruwakurun lliw munasqanta runtu prituchakunata hinaspan mikuruspan lliwta apagaykus lavaykus pasakun. Hinaptinña warmin atarimuspan wawankunapaq sapaq yanukun. Ñuqa qawachkani. Chaykama musyanichu imaynam kasqanta. Hinaptinqa chayaramun huk volquete ña chaypiña kachkaptin harina apakusqa. Hina runa nin, ay, imatataq rurasaq, imata rurasaq, manaraqmi pago lluqsimunraqchu, todavía no hay pago, no sé qué hago, porque tanto, no, 300 soleschu, haykachikusqapas una volqueta de arena. Warminta nin, por favor, préstame hasta cobrar. Chaypiqa yaykuruwanña ñuqamanpas rabiakuy, préstame. Y warmin atarispan nin, cada vez préstame, préstame, préstame todo mi capital que compro verduras, vende verduras en la calle. Kutichiwankichu? Imapaq prestasqayki? Qullqi kaptinchiki qayakunkiqa. Chayna kasqaku. Hinaptin tapuni, imaynam mana mikunchu qusayki yanukusqaykita? No, mana munanchu nunca restaurantepi mikukun, mana ñuqapachinichu mikuyta y temprano tarden tiempo kaptin kikin yanukun, venenasqatapas quykuwankimanmi niwanmi. Orador según él, espiritualista. Hinaptinqa, pero restaurantepi pagananta hinachqanman pagasunkiman. Pastor manam, pero chaskiwanqachu. Chaynam kawsaniku. Iglesiapiqa tremendo santolón ya. Directivora. De ñawsa kaymi kay. Hinaptin chay churinkunaqa ima testimoniota apachkan. Qawachkan warmi wawayki qampa ruwasqaykita, rimasqaykita, qhari churiki qampa purisqaykitam purinqa. Hinaptin la generación está destruido. Tin imaynata hurqusun profesionalta? Profesional wawanchikkuna hurqunapaq comunicación. Responsable su educación. Manam profesionalpaq estudiaspapas universidadpaq ahí mismo qullqitachu gananqa. Titulota hurquruspapas sasa sasam trabajo tariy. Pero como padre, madre, vamos a ser responsable. Hinaptin segundo paso, para que la familia sea unida, tenemos que estar en comprensión, en armonía. Y tenemos que tener paciencia. A veces el fruto no existe paciencia. Lucas 21, 19. A ver, lee. Lucas 21, 19. Paciencia. Ñaqa uyarichkaranchik del fruto del Espíritu. Tarirunkichu, papá? 21, 19. Nin kaypi. Con vuestra paciencia ganaréis vuestras almas. Ahí está, con vuestra paciencia ganaréis vuestras almas. Gente, ima clase alma mantataq rimachkan? A ver, wawqiykuna. Kikikipa almaykimantachu icha pimanta kaypi rimachkan? Con vuestra paciencia ganaréis vuestras almas. No dice tu alma. Palabra vuestras almas es el alma de tu esposa, alma de tus hijos, alma de tus hijas. Panillaykuna, ñuqawan kuska machu payaña kachkanki. Preparasqachu kachkanki llumchuywan kawsanaykipaq? Preparasqachu kachkanki masawan kawsanaykipaq? Preparasqachu kachkanki willka chaskinaykipaq? Facilmi achka uva aparamuy. Ñuqapapas chunkañam willkaykuna kakuchkan. Y tawa willkaykuna médico. Hinaptin, ñuqayku kaniku como tronco, no es como tronco seco, sino como soporte. Qhawachkaniku, hermananwan, hermanonwan allin tratopisus kachkan chay churiykuna, warminwan, qusanwan allinchus kawsachkan, wawankuna responsablechu wawankunata educachkan. Y a veces, 3 meses, 4 meses, cuando hay oportunidad, reunimos a todos. Son profesionales, ya son viejos. Pero yo me pongo como pastor. Comunicación. Hina chaypi rimaniku. Hinallachu respetanakuchkanki. Icha wawqiykiwan panikiwan resentido kachkanki. Porque la familia tiene poder, la generación tiene poder. Unido en armonía. Y chaypaq kayta deben paciencia. Sasam entendí. Hatun warmakuna, yuyayniyuqkuna entendí. Sasam willkawanpas kawsay. No es fácil. Entonces, Iglesia del Señor, mana kanqachu ñuqanchikpaq unidad, comprensión, paciencia, mana almata ganasunchu. Pim chay alma, churikim. Pim chay alma, llumchuynikim. Pim chay alma, masaykim. Ñuqamanpas hamuruña masakuna. Kunanqa predicasqaytas qawamuchkanku. Limamantapas qawamuchkan. Estados Unidosmantapas qawamuchkan. Y gracias a Dios, chay mayor masay, profesor y pastor y ejecutivo en la región. Huknin masay, empresario, ingeniero civil. Huknin antepenúltimo masay, también ingeniero civil, puro profesionales. Hinaptin, qawawanku, paniykuna rikcharispa uyarichik payachakuna. Chay masayki llumchuynikipa qayllanpi imaynatataq machu paya kuyanakunkichik? Atendichkankichu, yanukuchkankichu? Icha nichkankichu pensionta pagay. Qullqiwanmi yanukuni, claro, machu sapa qullqiyuq. Razonmi ninki riki. Warmi tarinim chaytapas. Warminmi pensionasqa qusanta. Mana completo pagaptinqa mana allintaq serviykunchu. Tiendapi plátano kan, tanta kan, huk tapiykurun mikuykunanpaq, hinaptin unsurpiñam quykaramun, ya completotaya rantispa rantiway. Aso, oy. Pero qué terrible es esto. Achachillaw culebra. Hinaptin iskay cuartopi puñun cuerpo separado. De repente visitakusqanpi warmi qarikita kuskat puñurasunki. Imaynay achikyankichik? Ha? Guerrapi? Si kuska puñun hinaspaqa qayaykun willkanta manaña wawan kaptin, hinas chawpinman linderota winarun. Mana payachan tupaykunanpaq. Chay warmariki lindiru. Machu arkaq, paya arkaq. Chaynam kachkanki. Hinaspa hermanasa rinqasa reino de los cielosman. Último hora chiwamanchik uraysinqa munakunki. Warpamanta ríomanta muchiykunki. Entonces kaykunam vida real. Para muchos es como chiste, pero es cierto. Entonces qampa mana kanchu paciencia. Hinen qawa parlanakuniku. Mas ima problemaña kaptinpas masanchikpa qayllanpi llumchuyninchik qayllanpi wawanchikkuna qayllanpi kachupakurusun hija. Ya listo. Ama lluqsichunchu simita. Mas sinqanta rinrintapas lluqsichun chay rabia. Ari papá. Gracias a Dios. Payachallay. Primero cuidan estomagoyta. Temprano atarerullaspan payqa. Mana llumpaqta dulce gustawanchu, pero con salsito, sopita. Sopita de chuno, sopita de morón, con su huevito, con su queso rallado, o seno con su charqui, o seno con pedazo pecho de pollo, bien condimentado, motichayuqta o chukutasqayuqta payachay qaraykuwan. Kayta mikuykuy, papito. Qam payachaqa chaytachu ruwanki? Uyariy, qam kanki pistakuyna karayuq. Cobranki mikusqanmanta. Pensionanki qusaykita. Hinaspa imapañam kawsankipas. Hintinqa imanintaq masaykiqa? Imanintaq llumchuynikiqa? Chaytacha musuq masa yaykumuq manchaq manchaqllaraq mana taytayuq wakcha joven karariki mana nunca ninchu papá mamapa uywasqan. Por su suerte ha logrado profesión, chaysi churiyta nin, chay futura médico churiyta. Mi cariño, ¿cómo voy a tratar a tu papá? Yo nunca he hablado papá ni papito. Yo recelo decir a tu papá papito, como no soy su hijo, ni papá, tampoco no soy su hijo. Le voy a decir señor o pastor. Dígame. Ve, ve. En churinchikkuna preparasqa kayta deben, aunque educado kaspapas. Hukmariki hogarpi kawsay, hukmariki educacionqa. Hinaptinsi nisqa, cariño, la familia, nuestro trato es eso. Nietos nunca dice abuelo ni abuela. Si nietos dice papito y mamita. Y ñuqaykupas niniku papito y mamita. Y qampas mapas niykuy papito. Y papayki kanqa abrazaykusunki, kuyakuypi kawsanki. Ay, chaynachu, porque yo pensaba que se iba a molestar cuando le digo papito. Ahora sí, chiquititos, ingenieros, hombres profesionales, qipataña tarimunku cuartonkumanta hinaspan, papito, buenas noches, mamita, buenas noches, con permiso, papito, con permiso, mamita, estoy yendo al gobierno regional, estoy yendo al consejo municipal, en la empresa estoy trabajando. Qipanta le digo, gloria a Dios. Mana rimakuykunpas. Señor, buenas tardes. Señora, buenas noches. Ni señor, señora, niñachu kunanqa. Señito. Warmita nin señito, qaritapas nin señito. Mayqannin warmiqa. Trato jerga. Jovenñataq nin. Hola, cocho, buenas noches. Hola, cochita. ¿Qué significa eso? ¿Cuál es su significado? ¿Quieren saber? Esa palabra cocho, cocha, significa carcocha. Sin hueso, esqueleto. Parece que es respeto. ¿No conoce diccionario? ¿No conoce gramática? ¿Nunca has estudiado ciencia de comunicación? Trato familiar, trato personal, trato a los amigos. No solamente danzando, saltando. Vamos al reino de Dios. Esos son nuestros frutos en este mundo. En el nombre de Jesús. Entonces, tienes que estar preparado, educado. Y no hay universidad para casar. No hay instituto para ser novio, noviazgo, para enamorar. No hay. Pero he encontrado en este bendito libro, Camino del Matrimonio, esencia de hijos, hijas, yernos, nueras, nietos. Acá está. De kunanqa ley ampararamun llapa wawata kayna wawakunata. Ama wawata pipas castiganqachu, ama wawataqa ni pipas tupaykunqachu. Si al que le da tres puntas cárcel, Señor. Bibliaqa imanintaq? Castiga a tu hijo con vara. ¿Qué cosa es vara? ¿Qué es vara? ¿Ah? Tres puntas. Qampa idiomaykipichik. Vara para judío era un bastón, un palo. Y ahora ese es tipo, nada más. Pero la vara, Torah, es ley, es la palabra. Sí. Entonces, y ahora, instruye al niño en su camino, cuando fuere viejo, no se apartará. Instrucción significa también educar y corregir. Kayna warmakuna alli allin qhawariyanqañam riki. Uru hinapas wintichkan. Wasipipas chaytam ruranqa. Mikuy ninki, mana munanqachu. Masrata quykunki, chuqarun. Tantata partillanta quykunki, chuqarun o llapiparun. Hintin papan nin, maman kaqra qaqchan, manam chayta ruranachu Diospa bendicionninta. Taytan nin, wawam riki imanankima. No, Señor. Chay rato ñuqa unquraykachini. Warkusqalla kachkan azote qaripaq warmipaq. Orakuykus demonionta hurquykuni. Hinaspam latigaykuni. Kaymi Padre, kaymi Hijo, kaymi Espíritu Santo. Pum, papsikicham qaqunankama. Que me denuncia. Porque bíblico es corregir, amonestar. Kunanqa Uchuychalla ñuti chuñu warmakunas manejasunki. Malcriado. Mana educadochu. Uyariway educado. Visita chayamuptin, joven, señorita, churikikuna, saludakunchu? Riqsisqa mana riqsisqanta saludakunchu? Puntataq profesorkuna yachachiwaraku, buenos modales. Ese era el tema, hasta ahora lo tengo. Qamkuna pikuna chay temata uyarankichik. Chay buenos modales ninanmi tiyuykita, tiyaykita, mayornikita, primoykita saludakuy. Educación. Chay masa, chay llumchuy, chay willka, chay churikikuna educado, diplomado, visitata saludakunchu? Buenas noches, papá. Buenos días, mamá. Nisunkichu? Waskuchu, waskucha. Nisunkichu? Wakin saludakunchu. Wakinqa parlarichkanki, tiyachkanki, yaykuramun, hinaspan hawaykita pasarun. Ni permiso ninchu, no bienvenido ninchu, gracias por su visita a mi humilde hogar ninchu. Mana rimakuykus pasarun. Cara de Nerón. Sacachispas boxista. Bruce Lee. Hinaspan ninraq. Imapaqtaq wak runakunata wasiman yaykuchimunki? Imanchik kasqantapas qawanqa, suwapas imapas kanman. Nunca más aman kunanmanta yaykuchiwankichu. ¿Así? Chaynachu? Misapi mikun. No tiene ética. No tiene palabra de agradecimiento. Chay jergakunam chayna. Upallaña mikuy tukurun, cementopi chaparikurun, manaraq wakin tukuchkaptin hatarin pasakun. Ese es antiético. Imaynata misamanta lluqsina? Misamanta hatarina. Muchas gracias. La comida estaba rico, muy amable. Con permiso, provecho. Entonces, muy bien, hijo. Esa es educación. Pero kunan ñuqanchikqa ni miskisqam ni hatqisqam ni nada papanmanta qallaykus. Igualito chay machu. Claro, machu ya kampas. Machu machazo. Payacha makillanpas timpusqa yanukuru, nunca ninchu, hijita, viejita, muchas gracias. Con paciencia has cocinado, mamá. Gracias. Con permiso, hijos, estoy apurado. Chaynata lluqsi. Y no hay educación ese tipo. Pero en la Biblia tenemos. Chaymi uyariwaychik, panikuna, especial. Wakcha vidaykupi chullalla misayku kara, achka wawakuna. Warmakunaqa manam urakunataq suyanchu. Icha qamkunapaq suyanchu. Yarqay utulu hinañam. Papapas kachun, mutipas kancha, kanchapas kachun. Urakunaykipi suyachkaptiykiqa tukurunña. Sí. Poder de Dios. Tukurunña mikuytaqa, pipaqñam urakunkipas. Chaytam esposay, mujer, uyariwaychik, manam sombrero chay rojo apanallaykipachu umayki kayta deben. Warmakunata uñuykuspan, kayna predicaq pasaptinsi yachachiq. Pinqaytam ruwaruwanki hijo, hija. Si visitanchik kanqa, pastorkuna visitamunqa, o algún visitante misapi tiyanqa, paykunapaqmi sapaq papapas, mutipas, kanchapas, y apartem qamkunapaq hina misaman servimusaqku. Chay servimusqaykutam chayraq mikunkichik. ¿Qué educación? Esposa manam profesionalchu, pero chaynata yachachin. Hinaptin mayurchankunata nin, qanmi kay uchuku armakunapa ladonpi tiyanki, si makinta winaruyta munanqa hinaptinqa kuchushallaykiwan niykunki. Si mana kasuruptinqa, pasaruptin huñuykuruspa tres puntas. Y no ha obedecido. Y chaymi haywarichkaspapas mayornin de papá niptin mana hapinchu. Aparte paykunaman servimun. Paykunapa chayta mikun. Huk vez predicashkaraniku kayna, huk catedrático pastorwan, profesional saso, su mujer también, padrino kasqa huk iglesiapi, invitaruwaptin predicaq rini, casarakuypi serviykaramun allin aychayuqta riki misaman padrinomanqa. Hinaptin kay warmamanta mas hatunña. Ni permiso ni ima ninchu, mamanpa ladomi kachkaspa pavakuykuspan chay aychanta hurqukurun papanpata. Público. Imapaq profesional kasqan. Warminpapas pintakusqan, taco altowan purisqanpas. Callellapi esposa de rabino. Pero wasinpiqa yachachin esposay. Wakcha vidanchikpi hijo, apukaypi, imaka posteriormente profesional kankichik, pero yachay chuñu sopa mikuyta. Yachay kaya sopa mikuyta, yachay murun sopa mikuyta, yachay ulluku sopa mikuyta. Kunan tiempo jovenninchik benditanchikkuna, ¿para qué? Ah, kunkaytam achacharun, kaypim quedaron, imapaqta chayta uña kaptiycha mikuchiwaranki chuñuta, papata, arrozta, allquman hina, kunanqa mana profesionalmi kani, anda jerga. Llapa profesional warmaykuna, huknin qhari warmaymi kachkan ingeniero aeronáutica. Trabaja en aviación naval en la Marina de Guerra. Pay hamun día libre hinaspa mamanta nin, mamá, amiruniña llaqta mikuyta, qallaykusaq chuñu sopa, murun sopa, patachi, café pasadito, murun, cancha con queso, chuñu pasi, chay mikuqmi hamuni, kantuchamanta yanuchin. Ve, pero qampaq imaynaykakunpas. Líquido de fideosllatapas mikukunchik wawayki, chaychi kunkampas wiñarunña kaynataña. Tallarin hina riki. Mana mikuy munaq. No, señor. Chaymi willkachamanpas yachachichkanikuña chuñu sopa mikuyta. Mi amor, vas a comer, esto contiene calcio, caloría, el chuno. Valiente kanki kay chuno mikuqa, colegichayuq o aychachayuqpas o runtu takasqachayuqpas. Hinaptin willkapas Limaman chayamuspan, papito, estoy extrañando sopita chuno. Y qampaqa winkurayachkan mana mikuspan. ¿Quién va a comer eso? ¿Quién va a comer, ah? Mana ñuqa kuchichu kani, ni allquchu kani, pima chayta mikunqa. No, Señor. Todo es la bendición de Dios. Chaymi campo mikuyta ñuqaqa predicaspas mikukuni. Riqsiwanki wakinniki. Ñuqapaqa chuñu sopam número uno. Moroncha, maswayanuy, uqayanuy, calabaza sopa, ñallaw. Wiksapipas impachupas quedanchu. Digiere bonito. El que come calabaza nunca va a sufrir colesterol. Especial. Así que, hermanos, vamos a llegar a un tiempo, ni arroz ni fideos, nada cortado va a ser. Pero papanchikqa lluqsimunqam chakramanta, maswapas uqapas lluqsimunqam chakramanta, yarqay tiempopi ñuqanchik wiksanchik huntasqa kakusunchik, porque somos campesinos e hijos de Dios. Entonces, ahí está la comunicación. Y ahora aquí más. Proverbios 15, 18. Kichaykuy qillqata papá. Yachachiychik wawakunata. Chaymanta imatam yachachina? Munawaqchik mas yachaykuyta? Seguro? Manachu piñasqa kachkanki? Manam, aw. Sabes, mamá, qamkunam alli allin valorniyuq kankichik warmikuna, porque qamkunawanmi wawaykiqa achikyan tutaykun. Kayna taksacha kaspan, mas hatun kaspanpas. Te imata yachachinayki? Yachachinayki mikuruspa chay platon mayllakuyta. Mas hachatapas lavachun, qamñapas rectificanki, yapanki, pero lavachun yachananpaq. Que lava los platos. Y chaymanta imata ruranqa? Que aprende a tender su cama. Kay qhari kurikachananpaq allinña kachkan, kay mediasninta taqsanan, wakamanta tendinan, kay lasichapas. Claro. Tendinan kamanta. Uyari, yachanan wasi pichakuyta. Hatarimuspan patiokunata pichachkachun, no importa. Pichanawan sinqantapas tupqirunqa, pero yachanqam. Kunanqa qamlla wasi pichanayki kachkan, plato mayllanayki kachkan, allquman qaramunayki kachkan, imañapas quwipas juizmanña apasunaykipaq aparkachamuchkan. No, no eres pulpo, eres una mujer, carne y hueso, hasta puede estar enfermo. Uyariwanki papá, mamá. Ama niwankichu orgullonpaq churillanmanta riman nispa. No, es para la gloria de Dios. Jala jalay qhari wawaykunam yanukuyta yachan. Chayaramuspanqa mamanmanmi listata quykun. Mamita, acá está la lista. Kaywanmi tiendamanta mana kaptin rantiykaramunki. Salga con mi papá. Agarro taxi Bahía, pero 12 puntos. Manachá mikuchisqaykichikchu. Qué hermoso. Hinapam churiykuna mandilwan mandilchakuykuspa yanukun qarikuna. Verdad payachaywan pasakuni Huancacho suqamuniku, parquekunapi tiyarimuniku, ya cuarto de hora antes ña kutimuchkanikuña porque qarqu ima ruwachwanmi. Mana mikusqam quedaruchwan. Chayanaykupaq, qué hermoso. Churarusqa Inca Kola, Coca-Cola, waytata churarusqa, hinaspan entrananta rurarusqa ensalada de fruta, uchuk platochakunapi adornarusqa, waytachatapas churaykusqa, hinaspan aplausowan chaskiruwanku. Papá, mamá, bienvenido, acá está tu chef. Qué admirable. Y mikuykuspa cuartoykuman pasas puñukuniku. Amén. Claro, qam puñuyllamanta. Waqakuniku qunqurakuykuspa, orakuspa. Puñuyllataq tarisunmi riki. ¿Por qué? Porque es una honra. Cumpleañoypaq, 8 de julio cumpleaños. Pasakamunki ya. Chaypaq comunicanakurusqaku cuatreram orquesta. Paymi rira hinaspam perro al palota mikura. No, carnero al palo, mami. Ruranmu chaytapas. Y hinaspam kunan churiykuna qayanakun parlarusqaku lliw hinaspam nisqaku. Colaboración ruraykurusunchik. Papá quiere, ¿qué cosa quiere comer? Carnero al palo, mucha grasa. Y chancho, mucha grasa. Ahora vamos a comprar unos 30 cuis. Y vamos a hacer Costilla de cuy. Y huknin churi chayaramun, él es casi chef. Hinaman cuyita aderezaron, chakichanmanta warkurun aderezo chakiykunanpaq. Hinaspam chikla mankapi intiruchatakama freyeron, mana wiqrupaya hina mana winkukunanpaq. Alambriwan rumita watarus wasam ñitirachisqa. Hintin sumaq sumaqcha huy crocante ensaladata preparaykunku suma sumaqta. Y mazamorra de manzana, puré de manzana chaypa sutin, chayniyuqta serviykaramuwanku. ¡Qué honra! Cumpleañoypi hoy. Ñawillay ña wakritian. Pero para eso, ¿qué cosa? Requisito. Educar, respeto. La palabra dice, honra a tu padre y a tu madre. Y kunanqa por redes sociales, yo sé que mis pastores conocen, están predicando donde dice cumpleaños de mamá, cumpleaños de papá, donde dice día de la madre, donde dice todos tienen día. Satanás. Chaynata predican. ¿Dónde dice? Está en el primer mandamiento. No dirá, pues, día de la madre. Su cumpleaños de papá anciano es una honra. Su cumpleaños de mamá es una honra. Primer mandamiento, honra a tu padre y a tu madre. Entonces, ¿cómo vas a honrar? Yarqayman chakichinki. Cada uno regalota apakamunku. Apa manaña orquesta kaptinpas equipo sonidonku kan, chayta prendikuykuspam ña mikuyta tukuruptiyku misata ruramunku, hinapan tortata churaykaramunku, chaypi tiyaykachiwanku warmi qhari hinaspa chay alabanzakuna kachkan tipo folclórico, chaywanmi apinakuykuspa tusukuspan regalota muyuchimunku. Danzando, hinap qullqiwan pachachiwanku. Ahí está en redes, mi cumpleaños, cómo me han vestido con plata. Estados Unidos mantapas aparachimusqa, hinaptin huk chalinaman huntarachimusqaku, allqarachiwan qullqita. Honra. Esa es honra. De honra wañuruptinña wayta apakusqa 30 soliswan, 50 soliswan, 100 soliswan Calvario hina hombrokusqa. Wañusqa estuchimanña apachkan. Imapaq valen chay? Kawsachkaptikim mas chupitillapas, gelatinallapas quykusunaykiqa. Imapaqtaq wañuruptin waqanraq kanpas. Uy, rukuta uchuta taconearuymi ñawinmanpas. Eso se llama hipocresía. Eso se llama vanagloria de la vida. Mientras que tus padres están vivo, honra. Porque es mandamiento de Dios. Es un mandamiento. Entonces, hermanos lindos, eso también está dentro de la unidad de la familia de generación. A ver, Proverbios, hemos abierto 15, 18. Imanintaq chaypi. ¿Sabes? Mana kanchu comprensión en rabiakuylla nin chaypi el hombre iracundo, su nombre también Tayta Facundo, promueve contiendas, mas el que tarda en airarse apacigua las rencillas. Ahí está. Si no hay paciencia, rabiakuqlla ima horapas. Puñukuy hora, pelealla. Rencilla es pelea. Qullqi yupay hora, pelealla. Cultoman riy hora, pelealla. ¿Ah? Familiaman visitay, pelealla. Matrimonioman riy, pelealla. Todo tiempo rencilla, iracundo, iracunda. Sutikipas mama Facunda. Ima horapas chiqchiqyachkan. Ima horapas rimachkan. Nitaq allin yanukuyta, ni allin taqsakuyllatapas yachantaqchu. Yachaypaqmi taqsakuy. Imaynatam chay wiñaq chumpata taqsaruspa tendisun? Imaynatam cuidasun chay yuraq camisata, yuraq beberiyta mana teñisqata hurqunapaq? Chay pacha taqsakusqallaykipim riqsiruyki pim kasqaykita, necesarioraqchu wasikim visitamunay. Uyariwankichu? Siemprem qaripa camisapas o pantalonpas kunanqa manañam pipas siranñachu. Pero botoncha wichinmi. Kay botón wichirunmi. Hinaptin allin warmiqa manaraq taqsachkaspam chay botontaqa sirachaykunan o huktapas churaykunan. Kunanqa sirarun, sirakuytapas yachanchu. Yuraq camisata yana carretewan. Imaynataq kidan? Chaypi piki desfilachkan karumanta qhawaptiki. No sabe coser. Entonces, yachanayki chayta. Chaytam warmi churiykuna si mana sirakuyta yachanchu. A veces taqsaruptin esposay qawaykurun busunta, camisanta o chumpanta. Hinaspan tarini masanpa camisan o chumpan sirachkaqta. Botonnin pegachkaqta. Kaynawanñachu purisqa. Claro, profesional warmi mana tiempoyuq. De kikinchu a veces lavan, sinoqa máquina lavar. Lavadora ratochata qaqupaykurun chaypi hasta botonnintapas ñuturun. Hinaptin revisaykunan. Hinaspanmi churiywan parlan, hija, sabiam kanayki. Qharitaqa adornota hinam kuyana, manam kuyayqa muchapayay abrazaychu. Wak busun, wak camisan, mana botonniyuq, manachu cuentata qukuranki? Chayllamantam pelea kanman. Siraruspan niykun. Gracias, mamá. Ve, seguimos. Aunque ya son profesionales, pero recién están aprendiendo. No vivimos juntos, pero hay motivos para ver cómo están viviendo. Iglesia del Señor. Y chaymanta, chay kuyakuymanta rimananchikpaq. En el mismo libro, Proverbios, capítulo 5. Kachkanrachu tiemponchik, papá, pastor? Ya. Imatinki, papá? Ya. Capítulo 5, versos 17, 18, 19. Kaypi qawasun. Nin kaypi. Quizás desde 16 manta rimachwanchik. 16 manta nin, se derramará tus fuentes por las calles y tus corrientes de aguas por las plazas. Es rompecabezas eso. 17. Sean para ti solo y no para los extraños contigo. 18. Sea bendito tu manantial. Chayllapi samaykusun, punto aparte. Ima nichkantaq kaypi huk gran sabio? Matrimoniomanta kaypi rimachkan. Yachayta munawaqchikraqchu, papá? Matrimonio kasqa simbólicamente comparado. Vida, manantial. Imataq manantial kichwapi? Pukyu yaku. Mana nunca tukuq timpu chamuchkan, chay timpumuspan hacha wichiykuptin, harina wichiykuptin, wikapamuchkan, chuyanchamuchkan, limpiamuchkan. Chaymi kasqa hogar verdadero. El matrimonio, la pareja, marido, mujer, es una vida. La mujer es vida para su esposo. El esposo es vida para su esposa. Y los hijos reciben esa bendición. Hinaptin kunanqa chay wasipi pelea kaptin vidachu. Piñanasqa qampas, warmikipas piñasqa, lliwchaña piñakurun. Tayta mama piñasqa kaptin qalacham, imayna qam peleanki, chaynam sullkankunawan churikikunapas peleanqa. Gente ninkiraq kuna charanmun llamkarusqayki, ninkiraq qampas llamkarunqa. Hinaptin manchakuywan mana contestarusunkichu, y qamqa imatataq ruwachkanki mamayta, niruwachwanmi. Hinaptin kasqa chay kuyanakuy wasipi bendición, chayta nichkan, sea bendito tu manantial. Alégrate con la mujer de tu juventud. Amén. Ahí está la familia. Alégrate con la mujer de tu juventud. Kaypi qawachkani panichaykunata, kay punkupi tiyaqpas payachaña. Hayka watayuqña kanki mama? Qam 68 a 78, iskay watallaña ochentapaq. Ve. Esposo kawsachkanchu? Manaña. Adiós, que en paz descanse. Entonces, kawsaptinraqa paytapas nichkan. Qamta nisuchkanki yuraq umañapas kasun, lintiyuqñapas kasun, bastonniyuqñapas kasun. Pero palabra nichkan, alégrate con la mujer de tu juventud. Qué precioso. Alégrate con la mujer de tu juventud. Ese es tema, pero muy amplio. Poder de Dios. Intomasina masaya. Poder de Jesús. Satanás afanakamuchkan. Yachayta munankichikchu? Ima ninantaq quichwapi? Alegra, alégrate, alegría. Ima ninantaq? Kusikuychik. Chay warma qusaykiwan, chay warma warmikiwan, con la mujer de tu juventud. Imaynatataq kusikunki iskay camapi puñuspa? Imaynatataq kusikunki mana kuyanakuy kaptin? Warmipas rabiasqa, qharipas rabiasqa. Machupas manaña ladonpi puñuptin razonmanta rabiakurun porque chiripi riki charki hinapas chutarayan. Pero hinaspan rabiasqa, hinaspan bastonninpa chay winkumanwan walinmanta aysaykus waqtarun. ¿Cómo va a alegrarse? Yachayta munankichikchu imaynatam alegrakuchwan, kusikuchwan? Quichwapichu uyariyta munanki? ¿Sabes imaynata? Yuyarinaykim chay 18 años, 20 años kaptin waqasqaykita. Mana taytan munanchu, maman munanchu, hinaptinpas warmichapas waqan. Imaynay kasun? Si mana asipasuptikiqa ripukusun. Waliyta, lata zapatuytapas llikllaymanña churarusaq. Hinaptinmi qunqayta escaparamusaq. Hinaptin pasakusunchik mayman, Chanchamayuman, y pasakusunchik mayman, Brayman, o Satipumanpas winakurusun. Mana mamaypas, taytaypas, pipas rakiwanmanchu kuyaykim. Nin machuyaruspa, ñumchuyniyuq, masayuq, yuraq umaña kaspa chiqninakun. Piña vaca, piña toro hina waqachinakun. Manam. Ñuqapas ña 55 añosmanña chayarusaq casado, pero primer enamorasqaymanta más kuyakuymi payachaywan. Hinaptinmi a veces radiontakama kurukuna waynu tunuchakunapi takiykaramun. Nin unqusqata hina qawaruni esposayta yanuchakuchkaptin yaykuruni. Hinaspaymi nini, hija, makichaykita qawaykusaq, nispay. Iskaynin makichanta haywaykamuwaptin chay makichanmanta apiruspa chay alabanzawan tusuchini. Hinaspa asichinayrayku mana wawqiyuqchu, mana panayuqchu, mana ñañayuqchu nichkaptiy, waq, waq, maymantataq kay pastorqa diablotaq takin, wañuniku asiywan. Chayllawan paqarintinmanqa wapu, wapu achikyarun porque estaba estresado. Estrés es una enfermedad. Wañuniku ñasiywan hinaspañataq abrazanakuykuspa orakuruniku waqakuruniku Espíritu Santo pasakaykamun sunquykuwan. Hinin qampa warmikiqa manaraq machupayaraqchu, sipas warmi, joven qampas kachkanki. Mana abrazaykuna, mana pukllapayaykuna. Imata kay runa, masayuq llumchuniyuq, comadreyuq, compadreyuqmi kanchik. Machu paya llaqwanakuchkasun. Pero aquí la Biblia dice, alégrate. Es uno y dos. Kay Huantapi kanchu chifa, pollería, hotel. Ah, mana payqa, paymi. Pastora declarakurun. ¿Sabes? Hinaptin qamqa de repente pasakunki hotelmanpas vecinawan o cuñadaykiwan o profesor kaspapas huk profesorawan warmikiqa chaypi alegría turamunki chay amantipaqa asu pollo a la brasa chifa 35 40 solespa chanin mikuy ni warmikipaqa ni bolsa chupitipas kanchu. Warmikipaqa ni fruta ni ima kanchu. Qué pena. Chaymi muchas veces warmikiwan pasakuy hotelman. Primer restaurante mikukuyku a las 8 de la noche. Chifapi o pollería, algo. Hinas refrescokunata rantiykus pasakuy hotelman. Chaypi iskayniki puñukamuy. Hinas yanqataq rimaq qullqimanta, qurimanta kayna wakna. Sinoqa yuyarichinayki chay primer beso maypim puntata mucharuranki mana munachkaqta. Habla cosas románticas con tu mujer. Eso es muy importante. Asinraqtaqmi chistosoqa. Manachik nunca muchanchu, huktachik vecinaymanta muchan. Por eso, ¿sabes qué? Chay alegríam una mujer no te dice nada. Manam nisunkimanchu abrazaykuway, marqaraykuway ninmanchu. Porque tiene emociones. Piwantaq pukllarinqa? Vecinowan. Chaymi a veces esposayta apurawllamanña punchaw yanukunanpaq corrikachachkan hinachkaptinpas sillachapi tiyaykuspay wiqawmanta a veces hapiruni. Hinaspa tiyachaykuy mamá muquchaypi. Muy bien hija. Hinaspam tusurichini muquchaypi. Puchuka, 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 puchuka. Risa, papá. Eso es más vitamina que los alimentos para que no envejeces. Soldado. Amén. ¿La palabra es dulce o no? Entonces, chay ruranapaq mantiene amor, chaytam nin Pablo, ama a tu mujer como a tu cuerpo. Pero qamqa kuyayllata munanki, último horaqa sexollata mañachkanki. Pero nunca apankichu wasikiman siquiera flores, wayta, ima frutam gustan. Esposaytam gustan pakay higos. No importa haykapas cuestachun. Rikuruspaqa rantiruni. Kay Huantamanta rispaypas callepi rantikuq puntata rantiruni. Wawakuna lliw rikuruspa kitanakurun maman mikunchu. Pakaruni hinaspaymi San Juanman kamay ukuman pakaruni. Hinaptin qunqayta kamaman rispan kichaykurun chaypi kakuchkan higos. Chaypi kachkan fruta munasqan nin tarini tiyachaykuspa mikuchkaqta. Ñachallaw yana ñawi sunqu suwa. Hinapam qué lindo apamuwasqanki tiyaykuy mikuykuy. Makinwan mikuchiwaptin ñuqapas mikuni. ¿Estás preparado? Qamqa Señor Nerón, señor comandante Huayhuaco, en tu edad estás perdiendo esa empresa bonita mujer, no hay mujer fea. Toda mujer es bendita, toda mujer es elegancia. Nadie resiste ante una mujer. Nadie. Ese es otro campo. Un día vamos a enseñarle. Manaraq wañurpiykiqa wataman yachachisayki. De la elegancia de la mujer, del valor de la mujer, hay un tema pero muy profundo. Mana warmi kanchu feoqa. Manam. Chaymi pi qhariñapas warmita qhawachkan casada kaptin, soltera kaptinpas, machupas, hasta predicadorpas ñawin qhawachkan ya, winku ñawinwan qhawachkan. Así es, nadie es justo. Pero gracias hay dominio propio en el nombre de Jesús. Amén. Entonces, jóvenes, restaura tu hogar. Restaura. Si de principio manta, chayna renegón kanki de repente como hombre saca la vuelta ronquipas, chay herida mana lluqsinqachu ukunmanta. Y te va a costar para nuevamente enamorar. Te va a costar. Iglesia del Señor. Chaymi edad crítica, esposallayta piramun achka wawayku kaptin, edad de 35 años, todavía joven. Totalmente cambiakuron, mamacita. Kuyayta kuyawan, yanuyta yanukun, taqsakuyta taqsakun, pero mana llachpaykuna, mana kuyaykuna, mana kuska purina, ratochallata celosaykuwaq. Wawaykukunapaq kan reunión de padre y familia, enseñanza, sapachallan rikuyta munan. Pero difícil umachan muyuchkan hinaptin carro sarurunanmantapas. Chaymi hakuchik niptin, pero imamanman hamunqarinki, ñuqam representasaq. Pasakun. Hindi huk carrowan qhipanta qatini, mana celosaspaychu cuidanaypaq. Chaypi tiyachkaspa qawaruwan wakna kuchupi tiyachkaqta a la vista karan cambiakurun, rabiarun, hinaspan lluqsimuptiyqa imatataq piensanki qatiwanaykipaq? Cualquier warmichu karani? Consolayman. Sí, hijita, ¿sabes? Estás delicada. Tu mente está terrible, estás pasando cambio. ¿Y si no cuidas hinaspa? No, Señor. Mana qamta hina hukta tarisaqchu, warmiqa kanqachik maychikapas, pero no va a haber esposa. Y amor, Vamos comer pollito. Listo. O si no, pizza. ¿Conocen pizza? Qué rico la hawaiana. Ah. No. Entonces, yaykuruniku mikuruniku makichanmanta aysakusqa. Calma. Chaywan pasaron chay bochorno. Ese es grave. Que el hombre no está preparado, rapidito va a vacilar con el cambio. ¿Listo? Así, así ya kutikaramuniku. Gracias. Kuyanakuywan puñukuruniku, paqarintinman sano. Llullantachik rurara niwaq. No hay medicina para edad crítica. Claro, hay hormona, especial hormona para medio año. Sí hay, vitamina, hormona. Pero muchos no van a aceptar. Pero es bueno, eso no te malogra. Si no todo tu sistema nervioso regula esa vitamina y normalito. Pero ya ese es otro campo. Entonces, hermanos lindos, kaypi nin, alégrate con la mujer de tu juventud. Y chaymanta nin. Ah. Ya, mana peleaykapuwankiman ya, kayna kay falso soldado. Entonces, hermano nin, como sierva amada y graciosa y gacela. Kunan uyariwaychik. Imataq chay sierva amada? ¿Ah? Luis? Ya, kichwapi. Qhari liykamuchu. Qhari liyinqa, hermanos, uyari. Gloria a Jesús. Kaynata nin taytapa palabran. Uyarikamunki atentuta. Payqa kachun kuyayllapaq luychu hinayá. Payqa kachun kuyayllapaq monte cabra hinayá. Paypa ñuñullanwanyá tukuy tiempopi contentakuy. Paypa kuyakuynillanwanyá tukuy tiempopi wañurinaykikama contentakuy. Amén. Kay soldado kasqaraqmi, aw. Wañurinankama warminta kuyan. Chay sierva amada, uyariy papá, con todo respeto, es dulce la palabra, porque kunan yachachikuypi kachkanchik. Huk mirin mensajeqa chaywan kunkaykitapas qururusaqmi riki. Riqsinkichik luychuta? Igual que ovejachu? Allqu hinachu? Kuchi hinachu? Uña vaca hinachu? Es un animal salvaje, pero elegante. Nunca hachapastuta mikunchu, nunca bulla kaptin sayanchu, y siempre mana chakinpas mituta sarunchu, alash richalla chupachantapas yuraq rosasta hina sayariykachispan purin elegante kunkachampas. Mana lata oveja hinachu, qhala wiksachu. Achaynas chay kuyasqa warmi casado kaynikipi. Chaymi ancha sasam warmipaq pacharanti. No sé cómo será para muchos. Esposayki kuyaychallapaq kananpaq. Poder de Dios. Pusani a veces galerías. Pusani hinapam blanquiñosa esposay espejopi qawaykachispan blusachanta, chumpanta, zapatonta. A veces munaron falda plisada de 5 paños. A veces falda campanado. Chayta rantiykuspa ustuykachispa kuyayllapaq purichinki. Chaytam nichkan kaypi chay luwichuchata hina kuyakuy. Ni qamqa chayanankichu. Ni frutata apamunkichu, ni imatapas rinki quebrayta hinaspa yuka apakusqalla kutimunki. Ni apamunkichu, ni imata pachantapas rantinkichu. Pero munachkanki watallanpi watallanpi wawayuq kananta. Kaypi nin ve. Y ahora, chay monte cabra nin, igualito como venado, es monte cabra salvaje también. Chúcaro, rumi hawachallanpi wakna urqu puntakunallapi leonmantapas cuidakuspan chay monte cabra. Entonces chayta domesticaruptinchik imam mascota, mascotita. Hinaptin nichkan warmikipa ñuñunta, chaynata nichkan chay liykamusqanpi, llachpapayakuy. Imay horapas hapirayakuy ñuñunta, warmikipataqma ñuñun hapikusqapas puñukuya. Warmikim riki. Manam nich vecinaykipa ñuñunta taqwiramuy ninchu. Inti kaytam warmikuna uyariwaychik con todo respeto, dejakunayki esposoyki kuyaykusunaykita, llachpaykusunaykita. Kunan imatataq kay runa munan, imatataq kay munan. Entonces, piñasqa kaptiki imaynam tocasunki? Rabiasqa kaptiki imaynam llachpaykusunki? Icha vecinochu llachpasunki? Chaqay qillqapi nichkan icha mana ñuqapa qillqasqaychu kayqa. Ha? Hinas wañurinaykikama kuyay. Llumpaqñam soldadoñachum chayta qartiramun. Hukpiqa marqanakusqapas wañuruyan. Gente kaytam kaypim problema, uyariwaychik. Imaynanpim problema hogarpi divorciakunapaq, rakinakunapaq, hukwan warmipas pasakunanpaq, hukwan qaris pasakunanpaq. Manam qam cumplinkichu tarea del amor en el matrimonio, el sexo. No está preparada tu esposa. Porque mana sexowan kaspa hukchu casarakuchwan, nunca. La mujer no tiene potestad sobre su propio cuerpo, ni tampoco varón. Entonces preparanayki esposaykita. Amor sexual dentro del matrimonio es una honra. Y mana preparasqa. Todo tiempo winkurayachkanki. Hina sexo horallapi kiskirayanki, razón mana munanchu llachpaykunaykita. Claro, ¿cómo pues? Un cara de Nerón, ¿cómo pues? Prepara. Prepara a tu esposa. Hintin kaypi mana chay munasqayki hora warmiki aceptarunqachu chay amor sexual, imam imam qampa umaykipi ñuqamanta qallaykuspa celos. Ah, imaynanpiya kay mana munanchu, imaynanpiya ah, chiki como chavo del ocho pues antenaykin sayariramun. Radares. Ah, imaynaya maypiya kay huk chiki kayta calentachichkan umanta. Algún día yacharusaqmi, pero kaymi yawar puchqichi kaymi Diospa qullutan. Y no sabes tratar como la mascota, como luwichuchata hina, chay monte cabrachata hina, hukpa churinta, hukpa wawanta, mana aylluykita, huk lawpi llaqtayuqtapas pusakaramunki, hinaptin qampa ladoykipi chay mascota. Una mujer de honor. Qhaway ima mikuy gustasqanta, qhaway ima pacham gustasqanta. Y chaynallataqmi esposaypas. Chaynallataq warmi churiykuna, bien detallista, hinaspa maman qayan. Warmi churiykunapa sutinmi Jenny, Jessica, Edita. Pay más detallista, Edita. Eddie, ese terno de papá, ¿es bueno o no? ¿Qué color es chumpa? ¿Cómo va a ser su corbata? Manam tantianichu. Monte cabratina manam warmillatachu qaritapas adornasunki. Y cada kayna lluqsipti qayanki. Qamkuna qayankichik esposoykichikta? Qayankichu cieloman mama qampas? Manam riki. Asikuron mamakupas. Cieloman qayan. Señor Jesús ladonpi kachkaptin. Eso es muy importante. Comunica. Esposa de cada rato, ña, yachanña las 10, kamaypiña kasqayta. Las 6, ña hatarichkasqaytaña. Timbraramunña celular. Papito, ¿cómo amaneces? Esa voz, ve. Papito, siervo, ¿cómo amaneces? Allinlla mamá, qamqa? Ñaqallapas qayaramuwan. Waqtipakuchkaniraqmi domingo kaptin, qampas waqtipakuchkankiraqchu? Arí, mana esposa nunca bromatan gustaqchu porque huk matonpa churin kakura. Pero educaruni ñuqa bromista kani. Payña masyarwan. Hinas ñayqapas niykamuwan. Ama lay laduykipi rikuriruyman desayunaykarachinaypaq, nispa. ¿Qué trato? Estoy hablando con mi mujer. Qué lindo, hija. Pisipasqaña kaspaypas desayunotaq chaskikimanmi, nini ñuqapas. Eso es alegría en el hogar. Hina qamqa mamakupas mana llachpaykuna, mana abrazaykuna, mana muchaykuna, machu payaña chuñunakuchkasun, ninraq payachapas.